O whate whito i ngahi mea mo o ne hoko hange kono le koti e toha mo mona kua whamone taha o sisukalaisi. Josefa. Koe ni ko rea kia te koe ko ku foha na i whanau i whamui mui. Koe fua koe o hoku manawa. Pea, koe hako au o si Josefa. Aia nai ave po pula i isipite. Koe tini rapa homatara e misi a whelo. Iyo. O ku mohingoa tatau. Koe mooni nai pehe e si Josefa. Na e wholofola mai ai e kikia te au. Te whakatu hake ha tangataki ki te mahu inga me fua o manawa. Pea e lahi ia o tatau mo Mosese. Pea te ufoaki kia te ia ai maalohi. Ke ne omi a e kungahirea ki he fua o manawa. Pea na e ki te pehe a si Josefa. Ko hono hingoa e tatau mo au. Pea koe hingoa ia o ene tamai. Pea tene omi a ku kakai ki he whakamaui i he maalohi o e eiki.